Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la ya eyyühellezine amenu la yahillu lekum en terithun nisa kerha ve la ta'duluhunne litezhebu ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Sure Nisa ayet 20. Nisa suresi 20. ayeti kerime. Huzur bunun tilavetini yaptı. Zaman bittiğinde biz bunu tartışıyorduk diyor. Huzur benim niyetim bu tartışmaya devam etmektir diyor. Bu konuyla ilgili olarak bizler geçmiş tartışmamızı sona erdirmiştik. Araplar arasında bir uygulama vardı ki bu ayeti kerime indiğinde o durduruldu. Vahyin indirişinin nedeni üzerinde duran din bilginleri bu noktalardan bahsetmişlerdir. Bu hadislerden bir tanesi vahyin indirilişi nedeni, yani vahyin nüzulüyle ilgili adlı kitabından alınmıştır. Bu nedenle bu ayet-i kerime indirilmiş olabilir denilmekte ve din bilginleri bu konu üzerinde çok sıkı çalışmışlar ve bu hadisleri toplamışlardır. Huzur, ben bir konudan bahsetmek istiyorum. Devamlı olarak insanlar bunların nedenlerini araştırırlar ve bazen insanlar öyle alana giderler ki çok gülünç olurlar ve onlar ellerinden geldiği kadar bu konuları sınırlandırmaya çalışmaktadırlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'in ayetleri sınırsızdır ve onlar işlerle, ta kıyamete kadar olan işlerle ilgilidir. Vahyin indirilişinin nedeni veya bir takım bu gibi şeyleri sınırlandırırlar. Bu iyi bir araştırma alanıdır. Fakat bunlar vasıtasıyla yeni yollar açılmakta ve bu olaylar gerçekleştiğinde yeni yollar açılır. Fakat devamlı olarak bunun üzerinde durmak ve buna çok büyük önem vermek, İlk önce vahyin indirilişi üzerinde dururlar ve ondan sonra konuya dikkat etmeye başlarlar var ve onların müfessirleri sınırlıdır ve zihinleri açılmazlar ve diğer yollara bakmazlar. İçinde var olan diğer yollara bakmazlar ve ondan sonra diğer dil bilimleri vardır ki bunların bu olaylar bu ayetli kerime ile ilgilidir diye düşünürler. Bu kitabın referansıyla biz bunu belirttiğimiz gibi bundan sonra bir Buhari'den hadis tanıtmak istiyorum. Onun indiriliş nedeni bildirilmiş ve buradaki noktalar Araplar arasında uygulanmıştır. Ve orada belki de mümkün olan bir durum olabilir. Fakat geçmiş dersi dinlemekle eğer bir kişi her türlü hadisler, bana bildirilen hadisler göstermektedir ki bu önemli hadisler bana verilmemiştir ve ben bunların uzun uzun tartışmalarına girdim. Buhari'de bir çok güvenilir bir hadis vardır diyor huzur.
आज के दर्श में जो मेरे सामने Bu şimdi bana birisi tarafından gönderildi ve bu oradaydı, benim notlarımın arasındaydı. Fakat benim yapmak istediğim bu noktada वो खतरात आपके सामने रख bu vahyin indiriliş nedeni üzerinde düşünmekte risk vardır. Birçok müfessirler bunun ağına düşmüşlerdir. Buhari Şerif'ten ben size bir hadis tanıtacağım ve orada bazı vahyin indiriliş nedenlerinden bahsedilmiş ve bu da gayet tatmin edici ve ispat edici bir noktadır. Ben bunu size öğreteceğim. Buhari'den, kitabı tefsirden huzur bu hadisin Arapçasını okuyor. عن ابن عباس या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसु निसाअ करहा वला ताज़ुलूहुन्ना लितज़हबू बिबाद मा आतैतुमुहुन्ना क़ाला कानू इज़ा मात अर्रजुलु कान औलियाउहु अहक्क बिइम्रातिही इन शाअ बादुहुम तज़व्वजहा व इन शाअू ज़व्वजूहा व इन शाअू लम युज़व्विजूहा फ़हुम अहक्कु बिहा मिन अहलिहा फ़अज़लत हाज़िहिल आयतो यहाँ ऐन गलती से शोशा उड़ा नज़लत होना चाहिए नज़लत हाज़िहिल आयतो फ़ी ज़ालिक बुखारी किताब तफ़सीर बाब. Bu Buhari kitabı tefsirden alınmıştır. Bunun tercümesi şöyledir. Bu ayeti kerime Nisa suresi 20. ayeti kerimede ya eyyühellezine amenü. Hazreti İbni Abbas'ın bildirdiğine göre bu ayeti kerimenin arkasında yatan şey, bir erkek öldüğünde kadın mirasçıların gücü altındadır. Onlar ya onu kendileri evlendirirler veya onu istedikleri birisiyle evlendirirler. Ve kendi akrabalarından ziyade eşinin, kocasının akrabaları daha güçlüdür. Bu noktayla ilgili ben gene bir takım Nevab Mübareka Begüm sahibenin şiirinden bahsetmiştim. Esas olarak kadın bir nevi mal gibi alınmıştır ve en yakın mirasçısı ona miras olacaktır. Aksi halde bir kişinin kocası öldüğünde onu özgür bırakacaklarına kocasının mirasçıları tarafından ona sahip olunur. Bu durumda eğer bir kişi onunla evlenmek isterse o kocasının akrabalarının ilk hakkı vardır ve onlar bir evliliği hazırlarlarsa kadını evlendirirler ve mehri de kendileri alırlar. Ve ondan sonra bu mirasçıların hakkı onu başkasıyla evlendirerek haklarını bırakmasına izin vermezlerdi. Bu çok kötü bir uygulamaydı ve Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti kerimesi tamamen bu uygulamayı reddetmektedir. Ve daha birçok hadisler vardır ki bazı özel olaylardan bahsetmiştir. Bu olaylar nelerdi? Bundan dolayı vahiy inmiştir. Huzur böyle detaylara inmenin anlamı yoktur bu hadislerle ilgili olarak. Hatırlanması gereken şey prensipte müşrikler arasında ister Mekke'de olsun onun dışında olsun bu onların uygulamasıydı ve ölü adamın hanımı mirasçıların malı idi. Ve bu ifade, Kur'an-ı Kerim'in bu ifadesi bu ayet-i kerimede, 20. ayet-i kerimede Nisa suresi, eğer bu uygulama olmasaydı Kur'an-ı Kerim'de olmazdı demek, durum böyle değildir. Çünkü açıkladığım gibi Kur'an-ı Kerim'in bu ayet-i kerimesi bu olaylar olmasa bile ayet-i kerime burada
olması gerekirdi. Belki bu olayla ilgili olabilir ama diyor huzur, biz şimdi bu ayeti kerimenin tefsirine bakalım. Orada hangi noktalardan bahsedilmiştir? Ben bunun tercümesinden bahsedeyim. Bu ayet-i kerimede de Allah-u Teala, ey inananlar, kadınlara zorla varis olmanız size helal değildir. Apaçık olarak çirkin bir harekette bulunmadıkça kendilerine verdiklerinizin bir kısmını alıp götürmek için onları sıkıştırmayın. Onlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız yine de kendileriyle güzel geçinin. Huzur, bütün bu hediyeler diyor buna dahil edilmiştir. Evlilikten sonra bütün mal varlığı ve bütün gönüllü olarak verilen hediyeler, ayrıca söz verip ödeyip veya ödemediğiniz hak mehirler, onlar sanki siz onlara vermiş gibisiniz. Çünkü onun bunlar üzerinde hakkı vardır. Bütün bunlar, bu hediyeler, siz onlara verdiğiniz bu hediyeler, onları geri almak, öyle bu şekilde muamele yapmak, ancak illa yatuna bi fahşihetin mubayyina, bu hariç, yani onlar ahlaksız davranışlardan dolayı suçludurlar. Mubayyina, bu kelimede sadece bazı insanlar bu bir iddiadır diye düşünürler. Hayır, mübeyyinin anlamı bu kesin olarak tespit edilmiş bir olaydır. Şimdi bunun anlamı o çeşit ahlaksız davranışlar, daha önce de Kur'an-ı Kerim bundan bahsetmişti. Onlar için 4 şahit olmalıdır ve İslami bir mahkemede ve İslami bir yetkili organizasyon bu kararı vermelidir. Toplum neyi tasdik ediyorsa otorite olarak, onlar bunu açıklamalıdırlar ve onların hakkıdır bu. Çünkü bunun anlamı, belki de evli olmayan bir kadında burada bir imkan da vardır. Eğer şahitlerin olması düşüncesi varsa, orada adalet sistemi de olması gerekir. 4 şahit bu çeşit mahkemede veya yetkililer tarafından yetkililere tanıtıldığında, o zaman bir onlara verdiğiniz hakların ve hediyelerin ve meherinde alınması söz konusudur, geri alınması söz konusudur. Meher ödenmemezse bu mehrin ödenmesi durdurulur ve bu nedenle ceza yani o kişiyi mallarından onu mahrum bırakmak, kocası bunu vasiyette yapabilir veya yetkililer yapabilir. Bu mülkiyet hakkı olup, mülkiyet konusunda Kur'an-ı Kerim bunu birbirinden ayırmamıştır. Sizler bunun üzerinde düşündüğünüzde birçok bu faktörlerin mirasla ilgili olarak o kadar karışık olduğunu anlarsınız. Bunun daha fazla araştırılmaya ve anlaşılmaya ihtiyacı vardır. Gelecekte prensip olarak anlaşılması gereken, kendi malı üzerinde tam hakkıyla mülkiyet hakkına sahip olduğunda bunu istediği şekilde arttırır veya azaltır. Bunda hakkı vardır. Bu kurallar ve kanunlar nelerdir ve kimin hakimiyeti, kimin
otoritesi gereklidir. Bunu anlamanız gerekir. Özel olarak bir konuyla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şikayetleri, bir oğlun şikayetini dinlemişti ve sonra babasını çağırmasını istedi oğlundan. Babasının ifadesini dinledi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öylesine duygulanmıştı ki, çünkü öylesine acı bir olaydı ki bu. O benim hikayem, o küçük çocuk iken, küçük bir çocuk iken ona ben baktım, yetiştirdim, ona konuşmayı öğrettim. Şimdi çok güzel konuşuyor ve beni konuşmasının oklarıyla yaralar. O yürüyemezdi ve ben ona her adımında yardım ettim ve ona yürütmeyi öğrettim ve şimdi benim aleyhime yürümekte ve koşmaktadır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşlarına büründü ve oğlunu ensesinden tutarak babasına teslim etti. Ne yaparsa, ne olursa olsun sen onun babasısın. Çocukların iyiliğinde başka türlü de çalışabilir. Çocukların neyi varsa anne ve babaya aittir. Eğer siz bunu her nedene uygularsanız veya buna diğer yollara mı bakacaksınız? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi işlerinin sahibi ve efendisiydi o. Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece hakların sahibiydi. Kendi cemaatinin babası gibiydi. Anne ve babanın önünde anne ve baba çocuklarını çok severler ve çocuklar bu karşı koymaktır, miras haklarını tartışmak ve her şey anne ve babaya aittir diye düşünürler. Böyle beraberce yaşayan ailelerde hala bu vardır. Anne ve babalar her türlü hakka sahiptirler, gelirlere, hatta çocuklarının getirdiği gelire bile hakimdirler. Anne ve babanın hayatında hiç çocuklar bunun sorusunu bile edemezler. Babaları, anneleri istediği gibi bu geliri öbür çocuklarına harcayabilirler istedikleri gibi. Bu gibi konularda sizler onlarda herhangi bir kararda bazı nedenlerden dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kararı eline almış ise birçok hadisler vardır ki bunlar aşikar olarak bunu ortaya koyar. O zaman onları her duruma uygulamakta tereddüt edersiniz ve sormanız gerekir. Bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem genel bir kural olarak mı ortaya koymuştur? Belki belli nedenlerden dolayı bunu söylemiş olabilir aileye ve onlar için bir kural haline gelebilir. Fakat belli alanlar vardır ki bunların üzerinde düşünülmesi gerekir. Ne kurallar ve kanunlar yapılmışsa insan hakları ile ilgili olarak orada hiçbir şekilde tezat ve karışıklık olmaması gerekir. Sonuç olarak hakimiyet Allah Teala'nındır ve bunu kimi isterse ona verir. O kişi o zaman hakim olur. O kişinin hayatında ister o bunu yapmaya devam etsin veya etmesin, ister bu babanın hakkı olsun, babanın oğluna gelirlerini ne yaptığını sorma hakkı araştırılması gerekir. Hakimiyet ve sahip olma nedir? Bunun araştırılması gerekir. Bundan sonraki soru göz önünde bulundurulması gerekir. İlişkiler nasıldır? Bu
hakimiyet, sahip olma nasıl etkilenir? Hayatınızda bir partiye vereceğiniz ve diğer partiye vereceğiniz tespit edilmiştir. Eğer baba bir çocuğa daha fazla para harcamış ise diğer mirasçıların yetiştirilmesinde bu kolaylıklar yoktur ve bunları yerine getiremez. Onların eğitimlerine harcayamaz örneğin. Miras yollarında hiçbir çocuk baba kendisine daha fazla harcadı da o bundan mahrum kaldı. Küçük çocuklara aynı kolaylık verilmemişlerdir. Onlar gençtirler. Büyükler ise baba onların üzerine oldukça fazla harcamıştır. Onlara daha az verdiğinizde oradaki soru, baba tam hakim değil midir kendi malına ve gerekli olan eşit olarak vermesi gerekli miydi bütün çocuklara? O öldüğünde nasıl bu konular çözümlenecektir? Bu konular kolay konular değildir ve bu konuda çok sabırlı olmanız gerekir. Sizler bütün bazen karışıklığın olduğu alanlara iyice bakmanız ve elinizden geldiği kadar bu konuları çözümlemeye çalışmanız gerekir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in talimatları gereğince açıkça onlara bakmanız gerekir. Böylece bizim cemaatimiz prensipleri ortaya koyarak hiçbir şekilde karışıklık bırakmamalıdırlar. Bu bütün dünyada takip edilmesi gereken prensipler haline gelmelidir. Ben bu noktaları tekrar açıklıyorum diyor. Şimdi huzur yeniden bu olaya dönelim. Orada bu olayda uygulama bulunmaktaydı ve Kur'an-ı Kerim bunu bitirdi. Fakat bu sadece bu ayet-i kerime bunu mu sadece bize bildirmektedir yoksa diğer başka konularda başka şeylere uygulanır mı? Burada kime hitap edilmiştir? Sadece bu koca mıdır? Yoksa akrabalar mıdır? Yoksa toplum mudur bu? Veya bu genel olarak verilen bir talimat mıdır? Herhangi bir kişi bu durumun altına girerse bu ona uygulanır. Bu durumda diyor huzur, şimdi ben size bu 5 prensipten bahsetmek istiyorum. Ve bunlar İmam Razi'nin bildirdiği farklı dil bilginlerinin fikirleridir. O şöyle der, 5 tartışma vardır. Bunlardan birisi kendi hanımından hoşlanmayan adam ve onu boşamak isteyen adam, o adaletsizdir ve ona çok kötü davranmaktadır ve o istediği zaman mehrini alıp gidebilir. Bu görüşler din bilginlerinin görüşleridir. Şimdi bunu Arapların özgeçmişiyle birleştirmek doğru değildir. Çünkü koca burada bahsedilmemiştir. Burada bir uygulamadan bahsedilmekte ve şimdi bu artık geçersiz sayılmaktadır. Bu ondan sonra topluma hitap edilmektedir. Din bilginleri de çok sert müfessirler vardır ki onlardan bazıları aynı fikirde olup burada o adam hanımını boşamak için bahane yaratmaktadır ve hanımını boşamak ve böylece onun haklarını, hanımın haklarını yerine getirmemek istemektedir ve onu başından salmak istemektedir. Bu bir anlamdır bunun açıklamasında. İkincisi ise ölmüş olan kocanın
mirasçılarına hitap edilmektedir. İmam Razi, İslamiyet'in kabulünden önceki uygulamalarda onlardan bahsedilmiş ve onlara hitap edilmiştir der. Üçüncüsü ise kadının velilerine hitap edilmiştir. Onlara söylenmektedir. Şimdi diyor huzur, bu daha önce belirtilmemişti. Bu yeni miydi? Bu ayette eğer buna bakarsanız yakından यहाँ वलियों से यहाँ औरत के वलियों से खिताब है उन्हें औरतों को अज़ियत देने से orada kadına veli olanlara onlar onun için hayatını güçleştirmeyin der. Huzur burada bu uygulanamaz der. Ben zannedersem burada zikredilen bazı insanlar kadınlarını boşarlar ve onlara özgürlük tanımazlar. Huzur, ben burada anladığım kadarıyla onlar karar verirler bu kadını boşamaya, fakat devamlı olarak bahane yaratırlar ve imza atmazlar ki bu kadın gidip de başka birisiyle evlenmesin. Böylece birkaç yıl geçer ve ondan sonra bir kişi onunla evlenmek isterse onunla evlenmek için imkan bulamaz. Huzur, bu öyle bir şeydir ki birçok nedenlerle ortaya çıkar. Böyle bir kişi, böyle bir adam öc almaya kalktığında hatta cemaatten atılır bunlar, çünkü orada onlar için karar verildiğinde boşamaması için bir neden yoktur. Yıllarca bu kadını boşamak için bahane ararlar ve zavallı kadın o zaman özgür hale gelemez. Ta ki o zaman boşanma gerçekleşmediği sürece o özgür olamaz. Buradaki konu, oradaki veli konusudur ve onlar bunu bazı öc alma amacıyla yaparlar ve Allahü Teala çok aşikar, açık olmanız gerekir der. Dördüncü noktada ise kocalara burada da hitap edilmiştir. İslam'dan önce kocalar hanımları başkasıyla evlenmek için boşamazlardı. Huzur, burada zikredilen farklıydı ve bu cahiliye döneminde yapılmıştı. İslam'dan önceydi. O zaman cahiliye dönemi yeniden dönmüştür ve ailevi problemler Müslümanlar arasında gördüğünüz gibi birçok kereler bu ola gelmektedir ve cimri adam bunu öc alma noktası haline getirir ve onun haklarını, kadının haklarını vermez. Hazreti İmam Razi bu geçmiş cahiliye döneminden önceki uygulamalardan bahsetmiş ve son noktada bu genel bir nokta olup genel bir görüştür, din bilgilerinin görüşü olup bu genel bir uygulama, genel bir talimat olup herhangi bir olaya uygulanır. Bu ayet-i kerime herhangi bir özellikli uygulama için indirilmemiştir. Söylenen şey, koca hanımdan boşanmak istediğinde zaten başkasıyla evlenmeye karar vermiştir. Başka bir kadınla evlenmiştir. Bir önceki evliliğinde çok büyük bir mehir söz konusudur. Onu yerine getirmek istemez ve böylece bir takım mallarını hanımına vermek ister, birinci hanımına. Bu nedenle bir takım bahanelerle bir takım numaralar yapmak ister. Bütün bunlar bunun altına girmektedir. Cahiliye döneminin uygulamasında
burada bahsedilmiştir. Huzur bir Ahmedi ailede ben gördüm diyor. Onlar kızlarını evde oturturlar ve kızlarını evlendirmezler. Çok geniş mal varlığı vardır. Bu malın ailenin dışına gitmesini istemezler ve onlar kızlarını evlendirmezler ki bütün malları oğulları alsın. Eğer dışarıdan evlenirlerse bu mallara miras olacaktır kızları. Böyle olunca burada Allah-u Teala zikrettiği gibi fahişat mübeyyena, bu da bu alanda da bazı insanlar, cimri olan insanlar herhangi bir bahane bulamadıklarında bu iddiayı ortaya koyarlar ve o ahlaksızdır derler ve bazı alanlarda, bazı nedenlerde biz onu daha ilk gece bile bulduk der. Eğer onu ilk gece bulmuşlarsa bu ahlaksızlığını kadınların, niçin bunu otoriteye getirmemişler? Şimdi çocukları vardır, o artık yaşlı olmuştur ve şimdi ahlaksızdı ve daha bunu bir ilk geceden fark ettik demektedirler. Bu çeşit iddialara karşı uyarılmaktadır. Bazen kadınlar da bunu yapar aynı şekilde ve onlar iddiada bulunurlar, boşanma iddiasında ve benim kocam ahlaksızdır derler. Bazen diyor huzur, ben onları cemaatten attım çünkü Kur'an-ı Kerim buna izin vermez, bu çeşit ahlaksız davranışlara. Eğer sizin kocanız ahlaksızdır diye düşünüyorsanız Kur'an-ı Kerim size bu fırsatı vermiştir. Mahkemede yemin etmekle fırsat vermiştir. Şimdi siz onunla 20-25 yıl yaşadınız ve şimdi o ahlaksızdır diyorsunuz. Bu kabul edilebilecek bir durum değildir. Esas itibariyle bu yalan olarak kabul edilir. Çünkü eğer Kur'an-ı Kerim'in talimatları alındığında insanlar bu çeşit iddiaları getirirler ve onlar 80 kırbaçla cezalandırılır. Allah Teala bunu aşiruhunne bil maruf olarak açıklamıştır. Bu çeşit ifadelerde neden bulunuyorsunuz? Siz onlarla hayat geçirdiniz ve niçin onların karakterlerini lekelemek istiyorsunuz? Bu kabul edilebilecek bir şey değildir. Siz bunu sadece birkaç kuruş için, birkaç para için bunu yapmak istemektesiniz. Eğer bundan ayrılmak istiyorsanız bu yolla yapmayın bunu. Bunlar sizden beklenendir ve siz Allah Teala ve aşaruhunna bil maruf der ve siz onlarla yaşadınız, iyi şekilde yaşadınız onlarla. Fe inkirühte nemmuhunne, eğer onlardan hoşlanmıyorsanız ve asanna takrabun şey'an, Allah Teala birçok kereler durumlarda hoşlanmadığınız bir şeyde ve yec'alallahu hayran kesira, Allah Teala buna birçok nimetler verir. Çünkü burada mali ve para meselelerinden bahsedilmiştir. Bu ayet-i kerimede hayran kesira da ayrıca manevi nimetlerden ve mali nimetlerden bahsedilmiştir. Eğer siz aç gözlüyseniz para ile ilgili olarak Allah Teala men yataim der. Eğer siz bu kadınlara iyi davranırsanız ve iyi davranmaya devam ederseniz bunun vasıtasıyla Allah Teala öyle mali nimetler verecektir ki. İşte bu anlamlar genel olarak açıklanmıştır bu ayet-i kerimede ve olayları darlaştırmak sizin bilginize göre olabilir fakat bunu yapmamanız gerekir. Öyle ki bu sınırlı hale gelir. Veri bir şeyden bahsetmiştir.
onlar suçlu olmadıkları veya ahlaksız davranışlarda bulunmadıkları sürece bu pasaja dikkat edilmesi gerekir. Kocanın hanımı cezalandırma hakkına engel olur. Onunla ilgili olarak neyin uygunsuz olduğunu düşünüyorsa bu yanlıştır diyor huzur. Veri Doğu bilimcinin konuştuğu yanlıştır. Bu çok büyük bir ayeti olup kadınların haklarını korur. Halbuki Veri Efendi Doğu bilimci o orada erkeklere hak verilmiştir. Ne bahane olursa ne bahane yaparsa yapsın iddialar getirebilir ahlaksızlıkla ilgili olarak karısına. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunun bu ayet-i kerimenin talimatı altında İslam toplumunda öyle güzel bir imaj yaratmıştır ki Allah-u Teala aile hayatından bahsetmiş ve Allah-u Teala orada İslami toplumda yerleştirmeyi istediği düşünce ile ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ev hayatındaki kadın ve çocuklarla olan ilişkilerinde insanlar doğru yoldan ayrılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de aşirine bil maruf, onlarla iyilikle geçinin der. Halbuki insanlar bunun tam tersini yapmaktadır ve bazı insanlar vardır ki bir grup vardır ki onlar da kadını öylesine bir duruma sokarlar ki onlarda bir iman kalmaz. Bu çok hassas bir noktadır vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu. Bunun ışığı altında, bu ayeti kerimenin ışığı altında bazı kadınlar öylesine ahlaksızca davranırlar ki orada vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu suç erkeğin suçudur. Bu erkeğin suçu olup onlara öylesine özgürlük vermişlerdir ki kadına onlar herhangi bir yere giderler ve nerede isterlerse, ne zaman isterlerse gece dönerler ve onlar hiçbir zaman dinlemezler ve duymazlar. Siz böyle kadınlara özgürlük verdiğinizde o zaman bu kadınlar da hiçbir sınır yoktur ve hiçbir dini kural yoktur ve onlara hiçbir kişi hiçbir şey sormaz. Böyle bir grup vardır. Başka bir grupta da öyle bir buna aykırı olanlar vardır ki öylesine sıkıdır ve öylesine sert ve öylece kadını bağlarlar ki onları daima zincire vurulmuş hayvanlar gibidirler. Halbuki Kur'an-ı Kerim bizlere dini vermiştir. Bu din orta yolu tutmaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir tarafta siz kadının herhangi bir talimatı dinin talimatlarını takip etmezse ve onlara özgürlük verirseniz siz sorumlusunuz. Diğer taraftan siz onları zincirlere vurursanız bu zincirler ki onlar sanki bir hayvanın ayağına bağlanmış ve ipi uzun olan bir hayvanın ipi gibidir. Bazen diyor huzur, köpeklerde bu çeşit sınırlama vardır, ip vardır, uzundur. Bu zincir olmasına rağmen etrafta özgürce koşabilir bu köpekler. İşte bu kadınlara çok fazla özgürlük verilen kadınların kocaları köle gibi olur ve kocaların hiçbir hakkı yoktur çocuklar üzerinde de. Baba neler olduğunu görmektedir fakat bazen tam bunun tersi olur.
ve और उस जन्म में उस baba मामले में फिर माँ का कोई कसूर नहीं। son derece özgürlük verir बाप को आजाद ve özgür düşünceleri vardır. Anne çok dindardır ve iyi bir kadındır. क्योंकि आज़ादी Özgürlükler kolay olan yollardır. मैंने एक दफ़ा मुतनबे किया था। Böyle olunca anne ve babanın biri bile bu özgürlük औलाद अक्सर उसके साथ ipi verildiğinde çocuklar için मामला ज़्यादा आसान bunları almak çok kolay olacaktır ve का सफ़र है और जो her anne ve babadan निस्बतन संजीदा मिजाज रखता है bir tanesi bu olgunluğa sahip औलाद में ve arzusu varsa çocukların वो एक iyi standarda olmaları ve böylece iyi çalışmaları gerektiği arzusu olduğunda o zaman अकबा कहते हैं। bu aynı düşünce अक्सर लोग yükselmek veya dağa çıkma düşüncesiyle aynıdır. Bu durumda ऐसी सूरत वो भी हैं जो öyleleri vardır ki bu çeşit बाअखलाक होते erkekler özgür davranışları olan kadınlar vardır. Kadının iyi ahlaki değerleri vardır ve çocukların bu değerleri edinmelerini isterler. Sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bazı insanlar öylesine serttir ki hanımlarını hayvanlardan daha fazla muamele yaparlar हैं। से मुराद है ve onları लौंडियाँ और अदना काम करने वाली। köle haline getirirler ve onları döverler. Öylesine döverler ki sanki onlar canlı değillerdir. पूरी तरह से Pencap'ta diyor huzur, कि पंजाब में मिस्र onlar kadın sizin ayakkabınız gibidir derler. Eğer onlardan hoşlanmıyorsanız onları değiştirin. Onları farklı bir şeyle değiştirin. ये जो ख्वाब में Bu rüyalarda görülen ayakkabılar hanım olarak tefsir edilirler. Belki burada ki bu yorumlayanlar, rüya yorumlayanları Pencap'tan gelmiştir belki. Bazen bu ayakkabı birinin ayağında öyle yerleşir ki bu ayakkabıyla rahat yürüyemez bile. एक उतारी दूसरी पहन Bu İslam'ın talimatlarına aykırıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem en mükemmel örnektir der vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem. Onun hayatına bakın, kadınlara nasıl muamele yapmıştır, ailesinde olsun. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zannedersem der, korkak olan bir kadınla kavga etmek için ayağa kalkar. जो जिनका पस मंजर ये है कि Böyle olunca bu çeşit bazı kadınlarla ilgili olarak bu çeşit şikayetler vardır ve onlar çok सलाम ने बात küfür eden kadınlardır. Kadınlar kocalarına küfür ederler. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem eğer बाद ऐसे onlar अल्फाज मिलते हैं। bu şekilde muamele görürlerse हालांकि उन onların ıslahı için bazı insanlar bu कुरानी के हवाले से talimatları, ifadeleri bu ifadelerden çıkartırlar. Halbuki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem औरत के लिए जायज नहीं कि वो खामन के सामने bu uygun değildir hanımların उसका खाए और उसकी इजाजत की küfürbaz olmaları ve माल जाया करे। kocasının önünde çar çar konuşması uygun değildir. Eğer buna izin verilirse bu İslamiyet'in talimatlarına aykırıdır. वास्ता ऐसे सब Bazı sözler, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı sözleri औरत को हर वक्त पाबंद रखो, गुलाम बनाए रखो, ऐसे इख्तबासात शाया करने जायज नहीं। kaba kadınlar içindir ve onları bazı insanlar bu ifadelerden çıkartmışlardır ve bazı insanlar bunlardan bahsederek ben insanlara siz इख्तबासात शाया कर देते हो, जानते हो कि मुस्लिम और इस्लाम का vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadelerini çarptırmaktasınız. Bunlar özel olaylarla ilgilidir. Siz bütün konuyu ortaya koymadıkça vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ne demek istediğini anlayamazsınız.
Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın dayanağı neydi bu olayla ilgili olarak? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tahminlerime göre erkek korkak olabilir ve erkeğe yakışmayacak şekilde kadınla kavga etmek için ayağa kalkar. Niçin bunu söylemiştir? Bunun anlamı kadın kadınla kavga eder. Ama erkeğin ayağa kalkarak kadınla kavga etmesi bir erkeğe yakışmaz. Siz bir erkeksiniz, erkekle kavga edin. Siz ayağa kalkarak kadınları korkutmak ve onlarla kavga etmek sizin korkak olduğunuzu gösterir. Siz bu yolla muamele ederek çaresiz hanımınıza karşı böyle davranmaktasınız. Bununla ilgili olarak bir söz vardır. Bir erkek kadınların önünde güreşçi haline gelir. Fakat erkeklerle yüz yüze geldiğinde utangaç hale gelir. Bir kelime bile konuşamaz. Erkeklerin önünde dili kesilir ve evde gürler adeta. Böyle olunca bu ne çeşit erkekliktir? Bu ne çeşit erkekçe davranmaktır? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kutsal hayatına bakınız ve ondan sonra siz nasıl Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o öylesine güçlü bir insan olmasına rağmen eğer herhangi bir yaşlı bir kadınla karşılaşırsa orada durur ve onu dinlerdi ta ki o kadın o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i bırakıncaya kadar onu dinlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son derece güzel şahsiyeti, kişiliği vardı. Hatta bazen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu anha ile koşu yarışına girerdi. Bir keresinde Hazreti Ayşe radıyallahu anha kazandı. Diğer bir yarışta da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kazanmıştı. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bu yazısında bir nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kazanmış. İkinci kez kendisi yavaşlayarak Hazreti Ayşe daha koşuda ileriye geçsin diye yavaşlamıştı der. Şimdi bu ancak kişinin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in en hassas niteliğini görenler tarafından hoşlanır. Bazen çocuklarla yarış yaparsınız, bazen ileriye geçersiniz. Fakat diğer bir nedenle siz yavaşlarsınız niyetli olarak ve onları ileriye geçmesini ve onlara cesaret vermeyi ve iyi hissetmelerine neden olursunuz. Vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bundan bahsetmiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazen Hazreti Ayşe'nin önünde durarak onun yapılan gösterileri izlemesine izin vermişti. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anhu geldiğinde orada bir takım akrobatik hareketler yapanlar kaçtılar ve öylesine Hazreti Ömer'den korktular ki böyle olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yumuşak ahlakından ve onun yumuşak davranışından bahsedilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem o akrobatik hareketleri yapanlara hiçbir şey söylememişti. Hazreti Ömer radıyallahu anhu geldiğinde onlar hemen kaçtılar. Burada aşiruhunne bir maruf ifadesinde bir talimat vardır. Ve vaat edilen Mesih aleyhissalatü vesselam bu konuyla ilgili olarak yorum yaparak esas itibariyle nikah kadın ile erkek arasında yapılan bir anlaşmadır ve
bu anlaşmayı yerine getirirler. Çünkü Allah Teala aşiruhunne bil maruf, beraberce en güzel şekilde hanımlarınızla yaşayın der. Onlara en iyi şekilde davranın. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bunu göz önünde bulundurarak bu erkek ile kadın arasındaki bir anlaşmadır der. Sizler beraberce hanımlarınızla iyice yaşayınız. Hayrukum hayrukum fi ehlihi, aranızdan en iyisi hanımlarınıza en iyi davranandır hadisinde. Hanımlarınıza manevi olarak ve fiziki olarak iyi olun ve onlar için dua edin. Onları boşamayı düşünmeyin. Çünkü erkek boşamada acele ederse hanımını, Allah Teala'nın gözünde hiç hoşlanılmayan bir davranıştır ve onu bozmaya çalışmayınız. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bunu açıklayarak küçük şeyler için sizler küçük menfaatler elde etmek için onların aleyhinde iddialarda bulunmayın ve siz bu kadınlara hak vereceğinize karar verdiniz ve bu hakları geri almak Allah Teala tarafından sizden beklenmez ve vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem Tofa Gloria 15. sayfa Arbain 38. sayfanın dipnotlarından alınmıştır. Ve burada vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem Kur'an-ı Kerim talimat vererek iyilikten dolayı eğer erkek dağlar kadar altın bile vermiş olsa o zaman boşanma gerçekleştiğinde bunu geri almayınız ve kadına burada ne kadar büyük önem ve saygı gösterilmiştir. Bu konu bundan sonraki ayet-i kerime ile ilgilidir. Huzur, bu noktalar bundan sonraki 21. ayet-i kerime ile ilgilidir. Fakat vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem tefsirde bulunarak 2-3 ayet-i kerimeyi beraberce yorumlamış ve bundan sonraki ayetlerde yorum yapılmıştır. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bu erkeklere verilen direktiftir ve aşirina bin maruf, kadınlara öyle muamele yapınız ki aklı başında olan bir insan çok iyi davrandığınızı görmelidir, bilmelidir. Buradaki maruf kelimesi üzerinde durulmuş. Maruf öyle bir şey olup toplumda uygulanan ve toplumda iyi bir şey olarak bilinen, iyi bir nokta olarak bilinendir. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem sizin davranış yolunuz, davranış şekliniz hanımlarınıza öyle olmalıdır ki insanlar bu konuda yorum yapmalı ve toplum buna şahit olmalıdır. Bu anlam maruf anlamı içerisindedir. Sizin iyi davranışınız öyle olmalıdır ki insanlar bununla ilgili olarak konuşmalıdır. Ondan sonra toplumda her türlü insan vardır. Vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem çok ince bir noktayı açıklamıştır. Buna ilave olarak hanımlarınıza öyle muamele ediniz ki her aklı başında insan, akıllı olan insan bunu görsün. Çünkü her insana sizin evinize gelerek sizin davranışınıza bakmayı izin verilmez veya bunu yapamaz. Böyle olunca vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem akıllı insan kelimesi neyi koymuştur? Aklı başında olan bir kişi
bu evde neler olduğunu görebilir. Aklı başında olan kelimesiyle burada güzellikten bahsedilmiş ve böyle insanların bir kişinin evine gözetleyerek onların nasıl davrandıklarını görmeleri ihtimali kapısını kapatmıştır. Akıllı olanlar Allah-u Teala'yı kendi gözleriyle görmemelerine rağmen bunu bilirler. Allah-u Teala'nın varlığını bilirler. Bu ulul elbabın tanıtımı olup onlarda akıl ve hikmet vardır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam öyle güzel tefsirde bulunmuştur ki alelade bir kişi bunu düşünemez bile. Ancak ahlaki olmayan amellerde vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ancak ahlaki olmayan davranışlarda her türlü davranışlarda, kadının her türlü davranışlarında sabırlı olur. Başka şeylerde sabırlı olmanız gerekir. Her türlü huysuzluklarında sabır göstermeniz gerekir ve burada sabırlı olmanız gerekir ve onların bu tür davranışlarına karşı sabırlı gösteririz. Sadece fahişat-ı mübeyyina alanlarında vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu ahlaki olmayan davranışlarda tolerans göstermemeniz gerekir der. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben bunun en düşük seviyede davranış olduğunu düşünüyorum. Kötü olarak kadınlara yapılan davranışlarda en düşük seviyede davranışlar olduğunu düşünmekteyim. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu esas itibariyle Allah-u Teala'nın lütfu olup burada bizler Allah-u Teala'ya şükretmemiz gerekir bizlere eşler verdiği için. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben kendim dahi öylesine hissetmekteyim ki bunu bir keresinde hanımıma sesimi yükseltmiştim ve ondan sonra onun kalbini kırdığımı hissettim. Benim söylediğimin yanlış olmadığını biliyordum ama ben onun son derece incinmiş olduğunu hissettim. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben bir kelime bile sert kelime kullanmadım. Söylediklerim tamamen doğruydu fakat buna rağmen sesimi yükseltmiştim ve o öylesine incinmiş görünüyordu ki vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam ben herhangi bir incitici kelime kullanmadığımı biliyordum ama o incinmişti ve ondan sonra öyle bir üzüntüye kapıldım ki böyle davrandığım için Allah-u Teala'ya ağladım ve onun affını diledim, sadaka verdim ve ondan af diledim ve ben bu şekilde Allah-u Teala'nın hoşnutsuzluğunu kazanmamak için öylesine üzüldüm ki nasıl sesimi hanımıma karşı sesimi yükselttim. Şuna bakınız diyor huzur, bu zamanın liderinin davranışıydı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in karakterine bakınız ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bunu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mükemmelliğini nasıl öğrenmiş ve onu takip etmiş ve her
iyilikte onu takip etmişti. Ve ondan sonra vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, sizler nasıl hanımlarınıza kötü davranabilirsiniz? Eğer zamanın lideri hiçbir şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmekten başka bir yolu yok ise, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, ben sesimi hanımıma yükselttiğimde belki o bazı gizli benim günahlarımdan dolayıydı ve bunun için ona gittim. Ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem yazdığı bir mektupta bu mektubu sahabelerinden birisine yazmıştı. Duyduğuma göre senin yakın arkadaşlarından birisinden duyduğuma göre onlardan birisi sen son derece bazen hanımına karşı aşırılık gösteriyorsun. Halbuki bu sahabe olup bütün davranışlarında en mükemmeldi ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ona mektup yazarak uyarmış ve çok samimi arkadaşlarından birisi, öyle herhangi biri sana senin aleyhinde olan birisi değil, öyle bir kişi ki sana kızgınlığı olan birisi değildir. İlk önce vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklamıştı. Bu da diyor huzur en mükemmel bir yoldur, ifadedir ve bu büyük niteliği görmektesiniz vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in ve o samimi arkadaşlarından birisinden duyduğuma göre bana bu anlayış verildi. Huzur bazen siz bir takım şeyleri söylüyorsanız bu arkadan konuşmak, dedikodu yapmak demek değildir. Siz otoritede olan bir kişiye bunu vermektesiniz. Bu kişide o kadar iyilik vardır ki, o kadar güzellik vardır ki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu düzeltmeye çalışmaktadır ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili olarak konuşan kişi sizinle ilgili olarak çok yüce düşünceler içerisindedir der. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu insanlar çok yüce görüşlerde bulunmaktadır sizinle ilgili ve hatta ondan sonra dahi onlar bunu ortaya koyduklarında ben sizin hanımınıza yaptığınız iyi muamelede bazen öylesine kızgın hale gelmekte ve ona çok büyük kızgınlıkla muamele etmektesiniz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem kelimeleri son derece seçkin olarak ve çok büyük bir dikkatle seçmiştir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, ben bu yazıya inançsızlıkla bakmamaktayım. Çünkü bunu yazan kişinin sizinle ilgili olarak çok büyük sevgisi ve saygısı vardır. Fakat Allah Teala erkeğe kadınların üzerinde bir otorite vermiştir. Bazen erkek bu otoriteyi farklı farklı nedenlerle kullanmak ister. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu birçok kereler olmaktadır. Otorite erkeğe verilmesinden dolayı kavvam yapılmışlardır onlar ve kadına saygılı olmayı öğretmektedir. Bazen bazı insanlar kendi kızgınlıklarına o kadar kapılırlar ki siz gülüyorsunuz bir kişi dinlerken çok şu nedenlerle tesettür yapmıyordum ve birçok nedenlerle böyle insanlar bu gibi şeyleri sizlere, kadınlara söylerler. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu mektubunda devam ederek Allah-u Teala ve Peygamberi emir vererek sizler
son derece sabırlı ve yumuşak olmanız gerekir kadınlarla ilgili olarak. Ben bunu uygun olarak buldum. Çünkü siz öyle takva sahibi bir insansınız ki ben bunu size bildirmek istiyorum. Allah-u Teala ve aşiruhune bin maruf, siz kendi hanımlarınıza öyle muamele edin ki onlar da herhangi bir şekilde onları incitecek veya onları sert davranacak bir davranış olmamalıdır. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem öylesine davranmalısınız ki hadisi göz önünde bulundurarak hayrıkım hayrıkım ehlihim, aranızdan en iyiniz hanımlarınıza en iyi davrananızdır hadisini göz önünde bulundurun. Şimdi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem özellikle le ahlihi demiştir, fakat vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem ya bir ehlihi, yani sizin hanım ve çocuklarınızla beraber veya burada bir yanlışlık yapılmıştır bu baskıda. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bunu açıklamıştır. Aranızdan en iyi olanı ailesine en iyi davrananızdır demiştir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem, ben bütün bunu bu mektupta açıklayamam sevgili zayıf ve o sana emanet edilmiştir, sana verilmiştir. Belki bazıları hangi zamanda olduklarını bilemezler derler. Fakat esas olan hanım sizin evinize gelmiştir ve ya sizin sert davranışlarınızdan veya kötü davranışlarınızdan veya ona fazla özgürlük vermenizden dolayı onu şımartmışsınızdır ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu çaresizliktir. Çaresiz kız sizin evinize gelmiştir ve Allah-u Teala ona nasıl davrandığınızı görmektedir, bakmaktadır. Ona karşı nasıl muamele etmektesiniz? Ona yumuşak ve nazik olunuz ve daima aklınızda bulundurun ki bu benim evime gelen bir misafirdir ve Allah-u Teala bakmaktadır ve ben ne kadar ona misafirlik yapmaktayım. Çünkü ben Allah-u Teala'nın kuluyum, o da Allah-u Teala'nın kulu. Benim ne büyük özelliğim, niteliğim var ona kötü davranmak için. Hanımlarınıza kötü davranmayınız. Ona öğretiniz, dini öğretiniz. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu noktaları belirterek, belki erkek çok bilgili olabilir ve o çok bilgili değil ve dinin şartlarını bilmiyor diyebilir. Eski zamanlarda kadınlar fazla eğitim görmemişlerdi birçok kereler ve bu kadınlar dini fazla bilmemekteydiler. Bu imkanla birlikte belki vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu nedenle yazmıştır ve o belki de dini bilmiyordur ve onun için bundan şikayetçi bulunmuştur. Ona öğret, dini öğret demiştir. Bu benim dinimdir. İlk önce bir insanın imanını veya dinini ölçmesi kadında olmalıdır. Eğer herhangi bir şeyi sert olarak hanımıma söylemişsem ben titrerim, çünkü Allah Teala onu bana vermiştir, onu bana emanet etmiştir. Eğer ben herhangi bir sert ifadede bulunursam ona karşı, ondan lütfen benim için dua et diye ricada bulunurum. Şimdi bu zamanın imamı olan ve
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in altında olan bir kişidir. Onun davranışlarına bakınız. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem mektubunda devam ederek bizim Efendimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi hanımlarına öylesine nazikti ki bu örnek idi. El-Hakem 17 Nisan 1905 tarihli El-Hakem gazetesinde basıldı. Huzur diğer faktörler bu emirlerin altındadır der. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu konuya burada sona ererek konuyu kapatmıştır. Bizler bundan sonraki ayet-i kerimeye gitmeden önce vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in açıkladığı gibi hanımlara olan muamele sadece hanımlar değil, genel olarak huzur yine bir şaka da vardır. Son derste benim kız kardeşim Amatül Baside bana yazdığından bahsetmiştim. Bir erkeğin hissesi iki kadının hissesine eşittir demişti. Orada bununla ilgili olarak Allahü Teala işte iki demiştir. Kur'an-ı Kerim buna açıkça belirtmiştir ve hiç kimse buna karşı gelemez. Onda da yine belirttiğim gibi der huzur. Bir kız sordu. Siz üzgün müsünüz? Bugünlerde ders var, Kur'an dersi var. Hatta ben hala hatırlamıyorum bile. Fakat ben kardeşimin isminden bahsettim. Buradan ayrıldığımda şimdi şikayetler gelecek diye düşündüm diyor huzur. Çünkü bu benim kuzenim idi. Benim dayımın kızıydı ve belki de gerçek kardeşimden, gerçek kardeşlerden bahsedildi ama benden bahsedilmedi. Ben de dayının kızıyım. Niçin benden bahsedilmedi? Ben çok bundan zevk aldım ve yine pişman oldum ve şikayetlerin geleceğini biliyordum ve o şikayette gelmişti zaten. Şimdi onun kocası da buna dahil oldu ve Mirza Hanif Ahmet sahibin hanımı Tahire, o benim dayımın kızı, Seyyidullah Şah sahip, küçük kardeşim Mirza Hanif Ahmet'in hanımı. Bunu açıklamasının yoluna bakınız. Orada herhangi bir referans vermedi. O şöyle diyor: Allah-u Teala seni koruması altında bulundursun ve sana hizmet etme fırsatı versin. Hepimizi unutma. Sonra bir şiir yazdı ve sen çiçekleri ve meyveleri başkasına atmaktasın. Ey hana varandaz, ey benim ailemin üyesi, bizi de hatırla. Huzur, Urdu dilinde böyle güzel ifadeler vardır. Orada yine siz bazılarını çiçeklerle vurmaktasın, başkalarına çiçekler ve meyveler atmaktasın der bu hanım, dayımın kızı. Din bilginleri özel kalem müdürüne yazıda bulunarak siz zayıf hadislerden bahsettiniz fakat daha güçlü, daha doğru hadislerden bahsetmediniz. İlk önce ben bunu zayıf hadislerden bahsettim ve bunu size açıklayayım. Bazı hadisler vardır ki kendi kendilerini açıklamaya yeter ve
Bazen और उनका मजमून बड़ा अंदर से konular, bu zayıf hadislerde olan konular bile çok kabul edilebilir. Bundan sonraki ayet-i kerime tilavet ediliyor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا النساء 21. Bu hadis Nisa suresi 21. ayeti kerime. Allah Teala eğer bir hanımın yerine başka bir hanım getirmek istiyorsanız, bu karara varmışsanız ve ataydana ihdahunna kıntaran, ona yığınla mal vermiş olsanız bile فَلَا تَحُزُ min şey'a, herhangi bir şeyi ondan geri almayın. Attahuzuna buhtanan ve ismen mübina, onu yalan söylemekle mi, bunu iftira ederek ve açıkça günaha girerek onu geri mi alacaksınız? Eğer bunu yaparsanız birçok günah kazanırsınız. Burada bir açı, birden fazla hanımla evlenme konusu yerine burada genel olarak insanın, erkeğin karakteri her günkü hayatında bir kadına bağlı kalırlar. Burada zikredilen insanlar, özellikle kadınlar hoşlanmazlar ve bu çeşit faktörleri içeriye koymaktan hoşlanmazlar. Bir kişi bana sordu, kadın nerede şart koyabilir dedi. Nikah bir anlaşmadır. Siz hangi şartı isterseniz oraya koyabilirsiniz. Bu anlaşma size bağlıdır. Bunu kabul edin veya kabul etmeyin. Eğer orada bir şart koyarsanız nikaha, eğer bu şartı bozarsanız anlaşmayı, o zaman siz bu şartı yerine getirmediğinizi gösterir ve şeriat 4 kadını gerektirir. Eğer kadın başka bir kadınla evlenemezsiniz derse ve ona verdiğiniz bu sözü bozarsanız, sizler bu şartı bozmakla suçlu duruma düşeceksiniz. Fakat siz şeriat kanununu bozmamış sayılırsınız. Eğer 5. bir hanımla evlenirseniz o zaman şeriat kanununu bozmuş olursunuz. Sizin sözleşmenizde, evlilik anlaşmanızda siz bunu bozabilir ve bazen de doğru olan şeyi yerine getirir. Bazı geçmiş sözleşmeleri bozabilirsiniz doğruluğa ulaşmak için. İstibdal ne demektir bu ayet-i kerimeye göre? Lügatta belirtildiğine göre kantar içinde metal paralar bulunan bir çanta demektir. Ve bu 10.000 değerinde buna kantar denir. Bazıları altın paradan bahsetmişler ve böylece ne kadar altın edecektir bu? Ondan sonra bu kantardır. Çok tartışılmıştır bu konuda. Esas olarak bu bir ifadedir. Aynen vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in belirttiği gibi bu dağlar kadar olsa bile ifadesi kullanılmıştır. Böyle olunca bir nevi konuşma tarzıdır bu.
Yoksa bunu almaya hakkınız yoktur der. वो मैं इकट्ठे आपको सुना देता हूँ। Dağlar kadar bile olsa. Huzur burada farklı farklı anlamlar vardır diyor. 12.000 dinar, 12.000 okriya, 7.000 dinar, 8.000 dinar, 100 poundluk altın veya gümüş. Öküzün derisine ne kadar altın veya gümüş doldurulabilirse, ये बैस वो कितना बड़ा बैल है। ne kadar bu öküzün büyük olması gerekir? Birisi bunu da sorabilir. Bu bir boğa gibi midir İspanya'da olduğu gibi, veya bir öküz Afrika'daki öküzler gibi mi? Pakistan'daki öküzler gibi mi? Orada kesildiğinde içinde hiçbir şey yoktur diyor. Bunlar sadece konuşma şekilleri, rakamlarıdır. Burada bunların detayına veya tartışmasına girmenin anlamı yoktur. Bu çok büyük bir miktar olsa bile anlamında vardır. Bu çeşit tartışmalardan, Kantar'ın tartışmasından bir şaka ortaya çıkar. Örneğin söylendiğine göre Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu ayeti kerimeden şöyle bir anlam çıkartmıştır. वो फिर बाद में आएगा तो फिर उसकी बात करेंगे। Huzur notlarına bakıyor. दूसरी बातें बयान करूँ वो इससे वो हवाला मिल नहीं रहा। Huzur bu referansı tam bulamadım şu anda diyor. आयत से वह उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने जिससे बात किया था। Ya bu ayeti kerimeden ya da bundan sonraki ayeti kerimede Hazreti Ömer'in düşüncesinden bahsedilmiştir. Bir kadın buna karşı çıkmıştır. Bir hadiste Hazreti Ömer bundan bahsetmiş ve kadın ona cevap vermişti. Fakat ikinci bir hadiste daha dikkatli davranmıştır ve burada bir kadın Hazreti Ömer'in bunu söylediğini duydu. Bir keresinde onunla karşılaştığında geçerken, ey Amirül Müminin, söylediğiniz, şunu söylemiştiniz, esas gerçek şudur. Hazreti Ömer'in cevabı din bilginleri tarafından alınmış ve bunun üzerinde son derece tartışılmıştır. Huzur tam şimdi tekrar geriye dönelim diyor. Sözlüklerde de yine Kantar'da da çok büyük açıklamalar yapılmıştır. İstibdal'da da lügatlar veya sözlükler şöyle demiştir. Bu buhtanla ilgilidir. Febuhutellezi kafer, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la ilgili olarak o müşrikler Firavun tamamen dona kalmışlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ona bazı noktaları açıkladığında, o zaman müşrikleri açıkladığında güneşi de karşı taraftan getirin eğer gücünüz varsa demişti ve müşrikler tamamen dona kalmışlardı. Bu da buhtanın anlamı. Allama Maksiri Tefsiri Keşaf'ta şöyle der, söylendiğine göre bu uygulama idi ve bir erkek yeni bir hanımla evlenmeye karar verdiğinde o ahlaksızlık, ilk hanımını ahlaksızlıkla suçlardı ki böylece ilk hanım bir takım aldığı hediyeleri geri verir ve böylece erkek bu parayı ikinci hanımıyla evlenmek için kullansın. Bu hatta bu çağda yapılmaktadır ve insanlar hanımlarına ilk hanımla ilgili olarak iddiada bulunurlar. Onları boşamaya karar verdiklerinde. Burada başka noktalarda yine daha önceden bahsedilmiştir. Bu tefsirlerde yeni bir anlatım yoktur bu ayetle ilgili.
कोई और ऐसा मसला नहीं, सिर्फ वो गालबन वो रह गया हिस्सा हज़रत उमर वाली बात। हाँ, महर की बहस जो है Huzur meher üzerine tefsir vardır. Bu miktarda sadece ilave olarak verdiğiniz değil, ayrıca meher, hak meher, bunu ödemek zorundasınız. Bundan bahsedilmiştir. İkinci tartışma, burada ele alınan ikinci tartışmada, orada herhangi bir meher üzerinde sınır yoktur. Siz bunu istediğiniz derecede, istediğiniz kadar verirsiniz. Bu nedenle diyor huzur, daha önce zikrettiğim hadis böyleydi. Bazı kişiler bu ayet-i kerime mehrin yüce seviyesinden bahsediyor diye düşünebilirler. Onlar Hazreti Ömer bir keresinde minberde ayakta durarak kadınların haklarını ve mehirlerini göz ardı etmeyiniz demişti. Bir kadın, ey İbni Hattab, Allah-u Teala bunu bize verdi, sen bunu durdurmak mı istiyorsun? Bu ayet-i kerimeyi tilavet etmişti ve bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anhu, herkes kendi gücüne göre mehir verir dedi. Bu o zaman bunun anlamı herkes bundan kendi mehrini çıkartır. Esas olarak bu bir ifadedir ve hoşnutsuzluk ifadesidir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu bu anlamı almamıştır burada. Hiçbir şekilde abartılmış bir miktarı kişi mehir olarak ödeyemez. Hazreti Ömer bu kadının itirazını kabul etmemişti. Esas olarak onun hoşnutsuzluğu gösterildi. Evet, herkes daha iyi bilir demişti. Hazreti Ömer radıyallahu anhu burada bir şey söyledi ve ondan sonra kendi ifadesini geri aldı. Müfessirler bundan bahsetmiştir, fakat Hazreti Ömer radıyallahu anhu burada, eğer bir kişi ne verebilirse verir, ona bağlıdır. Bunu sadece mehirle bağdaştırmak, insanlar bunu kendilerine çekmektedir. Halbuki Hazreti Ömer bir kişi ne kadar verebilirse kendi gücüne kadar mehir verebilir. Fakat sadece bu gibi şeyleri gösteriş yapmak için çok yüce bir mehir miktarı göstermesi, hatta kişi bunu ödemesi bile mümkün değildir ki bu ayet-i kerime bunu desteklemez. Hazreti Ömer radıyallahu anhu esas olarak reddetmiş ve sen çok iyi bildiğini mi zannediyorsun? Allah-u Teala böyle çok yüce rakamları ödemeye izin vermez. Huzur, şimdi zaman sona erdi. İnşallah devam edeceğiz. Dualarınızda beni unutmayın.